kata thuanc tan tan bam ni, kataanv guay khang tei ai kata thuanc bam ni, ryanra ryanriumei nunc swna neihla kandiu. Ringhpouc hym ta aniu kauc ndauh khou, aniu kazanc thuanc khou. Latkaeng gaymei ruc khou Ravguangc siam daina tiiloumei sw kandiu. Reyliangmei khou aniu ta damcloumei Kaipouc ta daina thuanc ku e. Sei tuang tingmik khou ni, heikumhmei kaganv gaymei tiilou dana aniu kabam kabam baina bam khwan sini, aniu khang online service tu through khou na aniu khat khat khang kalum karimei, tei aniu khang huayney karimei tuang dam hei tiilouna bammei khang ta thuanc ku khou kumna, sei tuang service duan ta kei nimei tuang ai pa palou puni. Hyderabad Rongmei Christian Fellowship Thanksgiving Sunday, September 20, 2020. Kumna zaylou nimei, zaylou bammei ai, azay gaengmei ai rui zaylou puni sei tuang duan khang hei. Kumna aniu khang pary phungc guanglou nimei rui na, Pou Liangkuang Kamei, Assistant Pastor, kakhou rui phangclou puni. Kum kani tei aniu khang lulat phungc guanglou nimei tw rui na, reyliangmei khou Thailu Kamei, kaneimei khou Thanchuiliu Gangmei, Namdunluang Baptist Church khou rui phangclou puni. Kathumhmei khou na, Uza Timothy Gonmei khou rui lu phangclou puni. Heikum kani tei Neikalong Baptist Church tuang Sunday School tuang students guay rui na khou rui na choreography tei phangclou puni. Kum kani thei, aniu khang Bible chiam palou nimei rui na, Guangthan Khwan Phaumei khou rui kingchamlou puni. Hei tang kani thei, aniu khang pary ganv tei thu aniu Pastor Liang khou rui phangclou puni. Kumna chulou thaylou bammei, ami thei, mi tuang online service kadam lan chamna bammei, charai kathui, kaikhunc kathui lu khou Ravguangc na siam dai. Jisu kaniam gayna nang ta kau bam e, nang ta ata kau bam e. Jisu khang thayna khwan sana zauc bam e, nang le ata zauc bam e. Kaikhou guang o, ryanra lapuimei guang o, lung gutna niam gayna Jisu kau bam e, guang o hei Poubauhmei kaikhou. Jisu kau bam khou bui khang niam bam ni cho, nang le ata kau bam khou. Kazauzian ta bui khang thau sw mak ni cho, nang le ata zianloumei. Kaikhou guang o, ryanra lapuimei guang o, lung gutna niam gayna Jisu kau bam e, guang o hei Poubauhmei kaikhou. guang o, hei Poubauhmei kai khou. Lung gutna niam gayna Jisu khou bam e. Guang o, hei Poubauhmei kai khou. Tingdai tei riu kai the, kaisina riu kai the. Ratatatata, ratatatata, kaisina riu kai the. Tingdai tei riu kai the, kaisina riu kai the. Ratatatata, ratatatata, kaisina riu kai the. Noa rui sa e, tingdai kai puni the. Noa rui sa e, hidai tei kasam tho. Kandih guay rui nui lou. Ha ha, Noa mbapou. Tingdai tei riu kai the, kaisina riu kai the. Ratatatata, ratatatata, kaisina riu kai the. Ringhpouc rui sa e, alau aniu guay ta, alat tan tei piu o, Noa ganv khou kum rio. Alat piumei guay khang suaihiam ting riu kai ni. Tingdai tei riu kai the, kaisina riu kai the. Ratatatata, ratatatata, kaisina riu kai the. Ai ryanrana bammei ta, tiimei Ti khou ni, kai khou ni thuancku bam o. Nangniw Khrista Jisu khou bammei panty khou, mi tei nangniw khang Ravguangc rui kahaw mak e. Swloumei guay khou Ravguangc rui tian swlou sini. Amen. Nzianmei Hyderabad Rongmei Christian Fellowship, Happy Thanksgiving Sunday. Sei swlou nimei nu English lu Praise the Lord. Ravguangc ta thuancku kho. Ravguangc ta thuan o. Ravguangc ta thuanna rih ta adaw o. Ravguangc ta thuanna tiang sanmei ganv khou tei, Ravguangc ta thuanna rih ngam o twmei lu the. Lwmmei tuang nggi tei puan thau lana Jisu Khrista rui cross khou tawlou kanmei taanv tei, aniu ruina aniu khang swna louna sa lana thuanna rih ngam kho, rih ngam tho twpui lu the. When you're up against a struggle that shatters all your dreams, and your hopes have been cruelly crushed by Satan's manifested schemes, and you feel the urge within you to submit to earthly fears, don't let the faith you are standing in seem to disappear. Praise the Lord. He will work through those who praise Him. Praise the Lord. For our God inhabits praise. Praise the Lord. For the chains that seem to bind you serve only to remind you that they drop powerless behind you when you praise Him. Now Satan is a liar, and he wants to make us think that we are paupers when he knows himself we're children of the King. So lift up the mighty shield of faith, for the battle must be won. We know that Jesus Christ is risen, so the work's already done. Praise the Lord. He will work through those who praise Him. Praise the Lord. For our God inhabits praise. Praise the Lord. For the chains that seem to bind you serve only to remind you that they drop powerless behind you when you praise Him. Praise the Lord. He will work through those who praise Him. Praise the Lord. For our God inhabits praise. Praise the Lord. For the chains that seem to bind you serve only to remind you that they drop powerless behind you when you praise Him. When you praise Him. When you praise Him. When you praise the Lord. Praise the Lord. Rey tap tamei khou aniu ta damcloumeipu Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kumna asei hei ni Ravguangc rui nzianlouna aniu tuang online service hei kumna nuhlou datmei khang ta Kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e. Kumna asei hei mi tuang online service khou ruina lungc gut lana kumna kadam lan chamcna bammei nunc guay ta ni kumna thuanc kulou ni e. Kumna asei Thanksgiving Day, HRCF tuang Thanksgiving Day the twna program langlouna, kumna nuh tei tu mi tuang program ti hei tina machuanglou pu o twna, kumna request swlou twna asei hei kumna program khou machuanglouna, kumna kadam lan sam bam gaymei guay khang tei kumna thuanc kumei ndauh ni e. Reyliangmei khou kumna zayloumei, pi tuang service zay suina zayloumei pou Namzay Gay Gangmei kamei tei ni kumna thuanc ku e, kamei rui na kataanv tinmei guay tei kalou lana kumna pi tuang service tina mapung phaloumei khang ta kumna thuanc kumei ndauh tuang the. Kumna pou Guangthan Khwan kamei ni Bible tei kumna phat chuina palou kan the. Bible pamei ganv khou kumna disturbance mpeyna nai the, taw tu nthu luan ganv twmei tu nthu khwan rui na padikna pa nuh makna the twna kumna video clip ni patlou pu the. Kumna mak sini kamei lung gu lana kumna paloumei khang ta kumna thuanc kumei ndauh tuang the. Kumna rui na, aniu khang nuh gaymei tuang lu sei hei Thanksgiving Day, aniu lat khou sa pui tei napthan ngai twna, kailuang thang tu kumna napthanna guang lana tu lana kumna program kaza kaza sw the. Kummei sw ka lockdown swmei zaeng khou rui na kumna city khou ni lung the, kumna napthan ngai hei kumna aniu tu sw ngam mak khe. Kailuang khou swmei kumna sw ngam mak khe, kumna khwan sini aniu hei kumna napthan ngai kumna ka tei mi Thanksgiving Day hei, akumhmei tuang thiak swna nga guang nang cho twmei tei aniu ni sei makum cham dat lana, kumna Bible khou akumh hylou bo, aniu pupouc nunc guay rui na kumna sw guang kan bo twmei tuang tei ma kathay cham dat khang ma program hei laengloumei tuang the. Kumna sei tuang special sw lana swloumei hei, lu rui na Ravguangc ta thuanc ra khou, Thanksgiving Day khou lu rui na thuanc ra khou twna kumna pary ni pary the, katu lu rui na gay kan thuanc ra khou twna lu suan chuimei nunc guay tei kumna request lou twna sei hei kumna suan chuiloumei ganv thumh nai e. Kumna Athailu Kamei kamei hei Delhi khou taanv ta kumna katuang family naina kumna bam bam e. Kumna kamei ni taanv chingmei lungc khou hei, kaganv rey patlou lana Ravguangc ta thuanc kumei tuang lu hei kumna mei ni salou pu the. Kumna Jisu Khrista rui na aniu ta kaw lana aniu ta thuak patloumei tuang lam khou ta kamei kumna suan chuina salou kan e. Jisu Khrista aniu khou rui theiloumei zaeng khou rui na aniu kamei ta thuanc kuna bam khang khe nai e twmei tei ni kumna lu khou tei kumna how paymei tuang nai the. Kumna lana lu Thanchuiliu Gangmei kumna kamei hei ni RNBA tuang evangelist lana kumna tat keyna bam e. Kumna program khou tei tu ai chu kagaklouna hi patmei khou tu Namdulong Baptist Church na hilou e. Kummei cho ke Namdulong Baptist Church ta mei kamei hei Tarung Baptist Church khou hei rui na kamei hei kumna members swna bam bammei tuang e. Kumna taanv taanv tu RNBA tuang evangelist swna kamei ta key bam e. Kumna lu hei ni mpeyna kumna kamei suan lana aniu nuhmei pang khou thu kumna kamei hei lu suan chuimei swna Ravguangc hym thuan lana kumna program nai nai khou kamei rui na kumna Ravguangc hym din dauh lana message hei kumna lu khou rui na matina ta bammei pui khat the. Kumna Thanchuiliu tei ni thuanc kumei ndauhmei tuang the. Kumna nuhlou lana lu ba gay kamei Ravguangc ta thuanc kumei hei meic baihmei khang thu kaisam nai e, kaisam mak e, tabui bui suai twna sa e, complain padik e, kummei cho akhang tu kaguayna Ravguangc tiilou e, Ravguangc ta thuanc ku e, tu khang zaeng tiiloumei khang thuanc ku e, zilaeng nai ta bammei khang thuanc ku e twna lu rui na kabah gaymei lu twna thuanclou kummei ta kumna Thanchuiliu ru tei ni thuanc kumei ndauhmei tuang the. Kumna Ravguangc suaihiam daihmei tiiloumei sw kan ni tu. Kumna aniu tuang kathumhmei khou aniu tuang za Pou Timothy Gonmei, kumna kamei hei taw hei South Western Railway, Karnataka khou kumna Chief HR Officer swna railway khou kumna kamei hei officer daihmei khat swna kumna bam bam e. Kumna kamei hei ni taanv tin lana kumna office ta lana guang dat, ta lana guang dat twna bammei kakhou hei kumna sin khwan sini aniu tuang fellowship ta lwmsumei swna kamei hei ni kumna aniu khang lu gaymei tuang lu, katiuloumei tuang lu ta swlou lana aniu Ravguangc ta thuanna bam khang nai e. Seitaan ta rih ngamlou the. Kum zaeng Ravguangc ta thuan ni nai e. Heikumna aniu guay bou kei pakan khou, kumna kata aniu guay khou hei kumna lakriumei guang pakan khou Ravguangc kamei nkhalou e, thuan diu ramei Ravguangc e twna lu ba gaymei rui na sa thuanlou kummei khang ta, kumna thuanlou kummei lu khang guay khang ta kumna Ravguangc rui na suaihiam daihmei tiiloumei sw kan ni tho twmei tei meic gayna ru khou kumna thuanc kumei tuang lasa duina khwan sini kumna meic gayna ru khou saloumei ta pian makpui zaeng khou rui na kumna katina kumna sa ndauh paloumei tuang the. Kumna ai Naikalung khou kumna bam bam e, kumna bam bammei lungc khou hei kumna nac nunc guay di hei kumna sinsw nuhmei guay ta sinsw bam tuang e, kumna kaniw guay hei interest nai lana kumna Thanksgiving Day sei thuanc kumei tuang ngai khou hei kumna aniu ni Ravguangc ta thuanc kuna laklou ni e twna kumna choreography kaniw rui na swsuina swlou kummei khang ta ni Naikalung Baptist Church tuang Sunday School student nunc guay khatni Sunday School tuang teacher kumna khatni guay tei kumna guide swlou bammei nunc guay tei ni kumna thuanc kumei ndauh tuang the. Maram lam kaguayna khou kumna nangniw ruina swsuina swlou twpui zaeng khou ruina sei tuang program hei kalun gayna ta kei ding the. Kumna meic gayna ru khou Ravguangc na suaihiam tiiloumei sw kan ni tho twmei tei kumna azat thangc ruina kumna meic gayna khou thuanc kumei tuang na sa duina saloumei tuang the. Sei Thanksgiving Day twna sa bammei hei, Thanksgiving twmei hei tabui hana pat tuang cho di kan khou kum 1621 AD, mi hei North America khou Massachusetts twmei tuang, Massachusetts twmei bam khou tei ruina kumna mi hei kahowmei tuang e, mi hei colony lana Plymouth Colony twna mi khou tei ruina kahow tha tuang e twna sa e. Kumna mi khou, mi hei tabui tuang thiak khou kahow bo di kan khou kaniw guay hei mi Plymouth twna samei hei England khou nam lana khat naimei tuang nam zanc de. Kumna mi khou tei ruina meic kang ganv phay khatna kanei daw hei kumna hi khou dungc a kaniw guay hei kumna kandih bai hang tat khang tat thau the twna sa e. Kalam ta kaniw ta ravchap tuang lam khou rui tabuibui lam khou rui mi tuang bam khou ta lungc ngam makna amanmei bamna lungc a tat khang twna kaniw guay kumna hi khou rui tat thau the twna sa e. Mi hi zanc kini Mayflower twna kumna sa e. Kumna kaniw guay tatna bammei kang khou North America khou hei kumna talou the. Talou lana kaniw guay mi khou ta bam bammei ganv khou ta climate change sw zaeng khou rui tabui sw zaeng khou ruina kaniw guay khou kumna nkhu rapian guang the, kumna leina hei kazak kazak pat lana thei thau tei kaw tei kumna thei thaumei nai the. Hei kumna bammei ganv khou ta Americamei nunc guay kumna America khou Indiamei swna lungcna bammei nunc guay ruina guang lana kumna kaniw guay khang ta nabi linglou the. Hei kumna na nabi linglou lana ruai tu nimei tuang thiak riak guay khang chamlou lana kumna kaniw guay khang ta ruailou the. Kumna na mi tuang thay ta tu rapui kang khou ta o tau tuang kaw tei anam tuang thei ni tuang aniu ringhmei tuang bam na ringhmei tuang tat tu nai the. Tau tuang aniu tan tu ruai tu thay puni the. Kumna tiilou bammei tuang napthu tiilou bammei tuang ganui kanu khang tei ruina Ravguangc ta thuanc ku khou twna kaniw guay Ravguangc ta thuanc ku pi tuang ngai hei kumna sw thau the twna sa e. Mi kumna na sw thau lana kanakpui kan khou tingkum phay nai daw guang napui kan khou kaniw guay tuang kumna President Abraham Lincoln ruina kum 1863 khou hei kumna National Thanksgiving Day swna America guayna khou mi hei kumna introduce lou the. Mi tang zaeng zaeng kumna Thanksgiving Day hei kumna kahow thau damei tuang e twmei tei kumna duina kumna pat tawmei tuang e. Kumna na mi tei Americamei tuang context khou the. Kumna Jihudimei tuang context khou zauc da ri tha Leviticus chapter 23 tuang verse 9 khou rui pa kai ta, the feast of the first fruit. The feast of the first fruit. Kathay thai rey liangmei tuang ngai twna kaniw guay ngai khou ne. Mi hei tabui kum bo ta Ravguangc rui instruction tiilou the. Kaniw guay hei kumna bo bi kan khou Egypt khou ruina tat thau lana kaniw guay Kanan kandih guang tang kan khou Kanan kandih kaling kailou rey liangmei tuang phuling phulu khou tei ruina kathay thai rey liangmei ta Ravguangc a tii da ro. Kumna mi nungc tei nangniw ngai de, Ravguangc ta thuanc kumei tuang ngai ngai o twna Feast of the First Fruit khou ta kaniw guay kumna kathay rey liangmei tuang aniu lat khou sa ta napthan ngai twna the. Kumna kaniw guay hei ni kumna ngailou the twna sa e. Kumna na mi tuang ngai khou hei baih baihmei tuang ngai khou kumna sw dat mak khe, mi tuang ngai khou thu Ravguangc ruina aniu guay khang tak tu tak zang tiiloumei, phuling phulu khou kathay gayna tiilou bi zaeng khou ruina Ravguangc ta thuanc kumei twna sa e. Kumna kaniw guay thuanc kuna kumna bam bammei tuang e twmei hei kumna Jihudimei tuang context how lou the. Kumna aniu Nruangmei tuang context ni zauc kai da ri the. Aniu Nruangmei ni kumna thau rey khou na ruina kumna Christian sw thanmei nunc guay Christian sw pat khou ruina kumna napthan ngai kumna nai bam khou nai. Napthan ngai hei aniu hei, aniu khang kage nai liangmei tuang tak tu tu napbi bam khou nai. Kumna mi napbi khang ruina Ravguangc ruina hei ti gayna suaihiamlouna zikdui tiilou the, kakum kaganv hei kumna ting tiilou the, neih tiilou the, ramh kaguayna Ravguangc supply swlou twna aniu napgui gaymei thay pat the. Hei kumna na aniu ganv napbi gayna latu tow bammei hei Ravguangc tuang zauzian pa ning e. Ravguangc na thuanc ku mak ngam mak ge, aniu guay Ravguangc na thuanc ku ni de, nthai rey liangmei hei Ravguangc khou tii nina de twna Ravguangc khou puat kat kat pat lana mi nungc ta Ravguangc ta thuanc kumei tuang ngai hei kumna aniu Nruangmei tuang context khou ni kumna naina bam khou nai. Kumna sei nganvna kumna mi napthan ngai kumna ngai bam the. Americamei nunc guay November khou sw puni, kalam na kaniw tei tu bi ganv ta mi ganv khou ti e. Kumna Jihudimei nunc guay ni kaniw tuang bu hei bai bam khou ni nunc e. Kumna aniu khou tu taw hei kumna September hei kumna kathay latu tawmei napthan tu tawmei tuang bu swna aniu guay khang tu kumna chaklou the, kumna mi ganv guay kumna kathay neihla tu the, kum tabui zaeng rui mi tuang ganv khou aniu guay kumna napthanc ngai hei sw tuang e. Kumna mi napthanc ngai khou babaihmei tuang ngai kumna kabah karih ma lana, khumki khum ngai na lana, kumna tu lana zaeng khou bam khang ram mak ge. Kummei sa ka mi ngai khou hei Ravguangc hei aniu khang ramh kaguayna tuang source tiilou bammei Ravguangc rui the. Ravguangc nabi tiilou mak ge thu aniu guay thei kau da thei, kau da ma thei na di the twmei hei kumna how pat e. Kumna thowkumhmei kailou mak lana kumna tu khang zaeng khang thay makna kumna tat bam gay e. Kummei sa aniu khang thu kumna ramdui gaymei tiilou the. Heikumna nap thay, nap dui, nap gui gaymei ti kailou the. Nabi gayna aniu guay taanc tu rui tu khang tiilou the. Heikumna mi tuang Ravguangc tei aniu guay thuanc ku biu e, kumna thuanc ku nina re twna asei napthanc ngai hei kumna aniu ngai bammei tuang the. Kumna napthanc ngai khou hei biblical tuang, mi hei biblically support sw dai twmei ganv khou support sw e. Kumna mei na ram mak ge, Bible khou samei hei. Napthanc ngai khou na ram mak ge, ta scripture reader pu rui pa pa kamei First Thessalonians chapter 5 tuang verse 16 khou rui na, kumna 18 nganv ta zauc guang tha. Neihla tan tan o, neihla tan tan bam o. Tak mana huayneyna bam o. 18 khou ta si khou ni gay khou ni thuanc ku bam o. Si khou ni gay khou ni thuanc ku bam o. Ramh lam guayna kha thuanc ku o twna sa English ta, in everything give thanks. In everything give thanks. Aniu la thana si khou ni gay khou ni thuanc kuna bam o twna sa e. In everything give thanks. Ramh lam kaguayna khou aniu thuanc ku bam ge nai e. Mi hei thuanc ku nimei hei tu hei pat tuang chau ka Ravguangc hei ramh kaguayna tuang source e. Nabi tiiloumei na ramh the. Aniu guay khang ningting tiilou the. Heikumna aniu guay khang kumna pum gay ri gaymei tiilou the. Ramh lam kaguayna khou Ravguangc na thuanc ku bam nai e tuang e. Ravguangc hei tei ramh guayna tuang source e twmei aniu acknowledge sw sw bam nai. Ravguangc hei thau cho twmei ning pat ka kha aniu thuanc ku ni puni de twmei ta kumna how pat e. Old Testament ganv khou zauc guang ta, ntaw hei thuanc kumei padik e, Psalms hymeipu, ta Psalms 104 ta hylou e, Ringhpouc kai changmun khou thuanc kuna gu ro. Ringhpouc kai gu bukang thuanc kuna, aniu saruangc ta pat bukang khou, khatni kariumei bam guang bukang khou, Ravguangc ta thuanc ku, kalam ta thuanc ku biumei Ravguangc rui na, aniu guay khang kumna kariu gay khang tiilou the. Ta Daniel chapter 2 verse 23 khou ta zauc da ri the, He apu, he apu apouc Ravguangc, ai rui nang ta thuanc e, khatni champouh e, nang rui akhang ningting khatni pumtan tiilou e. Akhang ningting tiiloupui zaeng khou rui Ravguangc nang ta thuanc ku e na Daniel rui na thuanc kulou kan e. Ravguangc rui ningting tiilou mak khou rui thuanc kulou kan e. Akumna rui na New Testament kazauc guang na pui kang khou Ephesians, Philippians chapter 4 and verse 6, nangniw ram lum akhatna khang sini, nangniw ram lam akhatna khang sini lung katuak riu. Tiki nangniw huayneymei kathuic khou, kage naimei guay tei Ravguangc khou poulou o, thuanc kuna huayney o. Nangniw huayney pui kang khou ni Ravguangc na thuanc ku o. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui na maansei ching panguh khang kamei ntian bi bak pat lana, kamei hei thuanc kuna kalum kan e, mi tangv tii pat kan e. Ravguangc Jisu Khrista hei ni Ravguangc na thuanc kumei khou hei kumna lialou kan e. Kamei hei kumna John chapter 22 tuang verse 17 khou tei, kumna kamei hei katuang Lord's Supper, Lord's Supper laa bi ganv tei ni, Ravguangc na thuanc kulou kan e. Ravguangc na thuanc kumei twmei Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista khou ni how kan e. Thuanc kumei twmei hei Ravguangc hei thau cho twmei acknowledge pat bang khou aniu guay thuanc ku ni puni de. Asei thuanc ku thay makna bammei hei tabui sw tana cho pui kang khou Ravguangc ta aniu guay thay ta mak de. Ravguangc hei thau cho twmei aniu thay ta mak de. Kamei hei ram kaguayna tuang source e twmei thay pat bang khou aniu guay Ravguangc ta thuanc ku ni puni de. Kummei zaeng khou rui na sei hei ram lam guayna kaniw Ravguangc ta thuanc ku khou twmei meic gayna kamei tuang Thanksgiving Day khou hei meic gayna katiulou nimei tuang e. Aniu khang day kaling thu mak ge. Ram lam kaguayna khou aniu thuanc ku tat ta makna, nap than nga khou na Ravguangc ta thuanc kulouna baihmei ganv thuanc ku tana kum mak ge. Nap than nga khou ta Ravguangc na chakhwang chana mi tiiloumei tuang ngai, mi tiiloumei tuang nabi, Ravguangc le nang rui ding e. Kumna maansei nana tuang needs, maansei nana na kage nai liangmei ta nang rui tiilou zaeng thuanc ku the twmei aniu hei mei ta thuanc, Ravguangc ta thuanc ku biu rou e twmei hei recollect sw da khang mi tei ningtow ramei tuang ngai swna aniu guay huayna sei hei kumna ngai bam tuang de. Kummei zaeng khou rui na Ravguangc ta kaganv kathuicna kha aniu ningtow tan tanna thuanc ku tan tanna bam khou twmei tei meic gayna kariakmei tuang e. Kumna na translation baina sw da ri the, in everything give thanks twna sa bam kiu. For this is the will of God. Nruangc la tan rui na tu, neihla tan tan o, full stop. 17, tak mana huayney bam o, full stop. English na kum e, rejoice evermore, or rejoice always, comma, pray without ceasing, comma, in everything give thanks, for this is the will of God. Neihla tang tana bam o, kaganv kathuicna kahuayney bam o, heikumna na rap ngam kaguayna kathuanc kuna bam o, kalam ta mi hei Ravguangc rui ningmei e. Ravguangc rui ningmei e. Ravguangc rui ningmei tamei ta, Ravguangc rui ningmei tamei luan khou ta aniu thuanc ku bam ge na e. Kumta Ravguangc na thuanc ku ngam lak nimei tuang ti thu sw riu taanv riu tw tuang e. Ravguangc ta nang thuanc ku ngam lak nimei tuang taanv tei nang taanv riumei ti illegal the. Ravguangc ta thuanc ku ngam lak nimei tuang latsa tei nang sa riu kalam twmei ti illegal ta the. Ravguangc ta thuanc ku ngam makmei tuang taektw tei nang tu riu kalam twmei tei illegal ta the. Ravguangc ta thuanc ku ngam makmei tuang puan piu puan rai piu riu. Ravguangc ta thuanc ku ngam makmei tuang kheiliak tei nang sw riu kalam khou tu mi khou tei Ravguangc tuang hym sw kachang the. Kumna chang ram nam kaguayna Ravguangc rui ningmei luan khou ta aniu guay ta lana Ravguangc ta thuanc kuna bam khang ge na e. Kum tei meic gayna kaduina kumna ti the, karialou nimei tuang the. Kumna chang aniu guay hei thuanc ku thaymei maansei sw khou, thuanc ku thaymei tuang lungning padik lana aniu guay Ravguangc ta thuanc kuna bam khou twmei tei meic gayna kumna katiulou nimei tuang the. Kumna sa kamei kumna Thanksgiving Day twna saloumei hei Americamei tuang, kumna Englishmei tuang lat the, kumna aniu lat the ruina tu napthanc ngai tu the. Kumna na, katuang katuang nature hei baina kumna sw e, kumna sa aniu rui sw nimei thu Ravguangc le tiilou bammei tuang napbi khang tu rui nang ta thuanc ku the. Zikdui gaymei tiilou the, nang rui nang puan gaymei tiilou the, neih riu gayna saloulou the, aniu khang tu ringc nuh khang Poubauhmei Ravguangc nang rui na tiilou ding the. Kumna zaeng khou rui na nang ta thuanc ku e, nai bammei tuang napbi, khatni khou nai bammei tuang phuling phulu kaguay hei nang rui nang khou rui pat tuang de. Ravguangc le nang ta thuanc ku the twna katina si Ravguangc khou katlou dat lana kumna tamei tuang ngai e. Kumna zaeng khou rui na mi hei aniu guay chakhwang champouh sw lana aniu guay kumna Ravguangc tei makum tan tanna thuanc ku tan tanna bam khou twmei tei duina meic gayna khou karialoumei tuang na chuloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiam daina tiiloumei sw kan di tho.